Brahma no kha bai khu bai khe lasonai. Chini tini ni Kanchanpur 60 number Bidhan Sabha Kendro ni MLA Bromnang Sir Prem Kumar Reang bini yaktui, bini loge loge yo tini chini party IPFT Rajya Committee ni soho secretary, soho sompadok, bini yaktui yo, hingkhe chini Jampui Damsora 1 nong constituency ni chini BJP IPFT mononito prarthi, hingkhe 3 nong Dosda Kanchanpur BJP IPFT mononito prarthi, Pram Jono. Slogan rimo bai kheno Pram Saha jona, bsa family bsa voter. Bsa family bsa voter. Total family, total voter. Total family, total voter. CPIM, Tipra Motha, hingkhe tre tre dol yo kar ye, tini bo chini joma joma hingkhe tongna nangphuh ni phainai, joma wo 51 voter phai ha, nai, tao chung slogan rinai. IPFT long live! IPFT long live! Tipraland long live! Tipraland long live! Tini bibhinno party yo kare chini BJP IPFT kharimani panda phainai rao hazar hazar lasa ou. Tini bibhinno party no yo kare chini BJP IPFT kharimani panda phainai rao hazar hazar chung kha chung kore kore lasa ou. IPFT long live! Tipraland long live! BJP long live! Yes, BJP long live! CPIM yo kare chini BJP IPFT ni thalaimani panda nangphuh ni phainai rao no chung hazar hazar khabai khubai khe lasa ou. CPM, Tipra Motha yo kare chini BJP IPFT ni thalaimani panda chung nangphuh ni phainai rao no chung khabai khubai lasa ou. IPFT long live! BJP long live! Tipraland long live! IPFT!